E te iwi, tērā pea ka riro mā ngā whare rongoā, arā, mā ngā kēmehi, te taru rauhea e hoko hei rongoā hou mō te tangata. Kua horahia e te Minita i ngā Take Hauora, e David Clark, he pire tarutaru ki te Whare Pāremata, ā, ko te whāinga o taua pire, kia whakaaetia te taru rauhea, arā, te cannabis hei rongoā whakamahu mō ngā tāngata e whakahemohemo ana me ngā tūroro e kino nei te ngau a te mamae i a rātou. We are introducing legislation that will improve access for people with a terminal illness or in chronic pain to medicinal cannabis products. It will mean that over time those products which are now hard to get will become more available and may give New Zealand an opportunity to be a part of the supply story. Ka whakatūria he kōmiti motuhake hei aro matawai i te āhua o te whakamahinga mai o te taru rauhea i tēnei wā nei, me ōna hua hei rongoā. E whakaae ana te pire nei kia whakatupuria te taru rauhea hei rongoā, otirā kia waihangatia hoki ngā momo hinu rongoā, hinu romiromi hoki ki te taru rauhea.